Landhelgisgæslan hefur tilkynnt áhafnir þriggja fiskibáta til lögreglu og Fiskistofu vegna meints ólöglegs brottkasts. Gróf aðför að auðlindinni, segir forstjóri gæslunnar. Þingmenn Miðflokksins krefjast þess að fá yfirlit yfir símtöl og smáskilaboð til Báru Halldórsdóttur vegna Klausturmálsins. Þeir vilja einnig fá yfirlit yfir greiðslur til Báru. 70.000 flugfarþegar eru strandvíða heim eftir að flugmenn hjá SAS lögðu niður vinnu í gærkvöld. Flugi SAS hingað til lands í dag og á morgun var aflýst. Háspennu rafstrengur verður í fyrsta sinn lagður kjöl í sumar. Forsætisráðherra segir að með því sé dregið úr útblæstri og líkur á mengunarslysi minnki. Bylting, segir oddviti Bláskógabyggðar. Helstu ferðamannastaðir í Færeyjum verða lokaðir helgina svo hægt verði að vinna að endurbótum. Tugir sjálfboðaliða frá 30 löndum eru komnir til Færeyja til að hjálpa til við verkið. Gott kvöld. Áhöfn flugvélar Landhelgisgæslunnar hefur staðið skipverja þriggja fiskibáta að meintu ólöglegu brottkasti í þessum mánuði og náði á myndband. Málin voru tilkynnt til lögreglu og Fiskistofu. Forstjóri Landhelgisgæslunnar segir brottkast grófa aðför að auðlind landsins. Landhelgisgæslan sinnir eftirliti á hafinu í kringum landið meðal annars með brottkasti af fiskiskipum. Það gert með flugvél, skipum, bátum og dróna. Í þessu mánuði hefur áhöfn gæslunar í þrígang orðið vitni að því sem lítur út fyrir að vera ólöglegt brottkast af fiskibátum. Málið í rannsókn, en samkvæmt myndum að þá virðist þetta nú vera nokkuð glöggt. En eins og segi, þarna erum að ræða mynd brottkast og það er í rannsókn hjá lögreglu. Flugvél Landhelgisgæslunar TF SIF var að fljúga í 4000 feta hæð yfir miðin vestur af landinu þegar að myndirnar af bátunum þremur náðust. Í flugvélinni er öflug myndavél sem náði myndböndum af bátunum. Landhelgisgæslan tilkynnti skipverjana til lögreglu sem tók á móti þeim þegar þeir komu í land. Í tilkynningu frá Landhelgisgæslunni segir að skipstjórar fiskibátana eigi yfir höfði sér kæru vegna athæfisins. Georg segir brottkast eitt af því alvarlegasta sem Landhelgisgæslan fáist við. Við lítum þetta mjög alvarlegum augum og teljum að þetta sé að ræða grófa aðför gegn auðlindinni og náttúrunni í kringum landið. Þessar myndir eru teknar í apríl. Ég veit ekki alveg nákvæmlega á hvaða svæði, en við erum með þrjú mál núna bara í þessum mánuði sem er ekki gott. Og Fiskistofa hefur þessar myndir undir höndum eða hvað? Já, Fiskistofa fær þessi gögn til meðferðar. Það sem við gerum núna er að skoða þessi gögn, leggja mat á þau og síðan taka ákvörðun það hvort að þau færa þá tekin til stjórnsýslu meðferðar hjá okkur og ákvörðunar stjórnsýslu viðurlög. Landhelgisgæslan fær reglulega ábendingar mögulegt brottkast. En það eru auðvitað erfitt að staðreina svona mál nema eiga þá skýrar og klárar myndir af því. Georg vonar að eftirlitið hafi forvarnargildi gegn brottkasti. En ég vil nú taka fram að við reiknum nú með því að flest allir íslenski sjómenn fari að lögum og hér séum undantekningar tilfelli að ræða. Lögmaður þingmannanna fjögurra sem kvörtuðu til persónuverndar vegna Klausturmálsins krefst þess að fá yfirlit yfir greiðslur til Báru Halldórsdóttur ásamt yfirlit yfir símtölu og smáskilaboð. Lögmaður Báru segir kröfurnar varla svaraverðar. Persónuvernd hefur haft Klaustursmálið til umfjöllunar síðan miðjan desember eftir að lögmaður fjögurra þingmanna Miðflokksins krafðist þess að rannsakað yrði hver hefði staðið að upptöku á samtali sex þingmanna á vinnveitingastaðnum Klaustri. Nú hefur lögð fram krafa aukna gagnaöflun í málinu. Krafan snýst meira myndefni úr öryggismyndavélum, upplýsingar frá fjarskiptafyrirtækjum símtöl og smáskilaboð til og frá Báru á tveggja daga tímabili, ásamt upplýsingum greiðslur inn á reikning Báru frá 15. nóvember til 15. desember. Lögmaður Báru segir þetta óvenjulegar kröfur og varla svara verðar. Í þessu máli eru raun og veru bara hefur ekkert komið fram sem að styður þann málatilbúnað sem að þessir því og fjórir þingmenn eru að halda á lofti fyrir persónuvernd og mér finnst í raun mikill óþarfi að það þurfum við að skoða þetta sérstaklega. Þar fyrir utan sé eðlilegra að beina þessum kröfum til lögreglu á grundvelli sakamálalaga en ekki til persónuverndar á grundvelli persónuverndarlaga.
Bára hefur í dag sjálf veitt fjölmiðlum aðgang að gögnunum og fullyrðir að engar óeðlilegar greiðslur hafi borist á þessu tímabili. Auður segir ekkert að finna í umræddum gögnum sem bendi til þess að samverknað sé að ræða. Það að hún hafi verið 4 mínútur að labba frá barnum og kveikja á bílnum sínum eftir á gefi til kynna að hún hafi átt einhverja samverkamenn. Líka að það hafi verið einhver kona sem hafi talað við hana í 15 sekundur á barnum. Sérstaklega eftir að hafa skoðað myndbandið telja þau að allt virðist eins og hún hafi átt einhvern samverkamenn þarna á staðnum. En auðvitað spyr maður sig, trúa þeir þessari hérna teóríu í raun og veru og er hún líkleg? Skandinavíska flugfélagið SAS hefur fellt niður hátt í 700 ferðir þar á meðal hingað til Íslands eftir að flugmenn félagsins lögðu niður störf í gærkvöld. Verkfallið hefur þegar haft áhrif á ferðir rúmlega 70.000 farþega. Viðræður nýjan samning flugmanna hjá SAS hafa staðið undanfarna mánuði en uppur þeim slitnaði í gær og verkfallið hófst á miðnætti. 10.000 farþega eru strand og það harður tónn í fulltrúum flugfélagsins og flugmanna. Men den här konflikten den handlar om orealistiska krav som på allvar äventyrar SAS konkurrenskraft. Och vi har gjort allt vad vi kan för att tillmötesgå men inte kommit till mål och nu har pilotföreningarna då tyvärr valt att gå ut i strejk i alla tre länder. SAS siger jo, at I har skyhøje krav. Er du, kan det du forstå? Det kan jeg afvise blankt. Vi har fuldstændig rimelige krav. Altså fuldstændig rimelige krav, der handler om arbejdstid og de aftaler, vi har haft om beskyttelse af vores arbejdspladser. Flugmenn vilja 13% af launahækkun og að vinnutími þeirra verið betur skipulagðu fram í tíman. Dæmi séu að flugmenn hafi þurft að vinna 7 helgar í röð. Vi kommer jo inn i disse meklingene med en tro og et håp om å finne en løsning slik at vi slapp å ramme våre passasjerer. Det veldig beklagelig at vi kom i den situasjonen, og det ansvaret må dessverre SAS bære til en stor del, fordi de ikke klarte å komme oss i møte. Det så mange som blir rammet, og det egentlig et veldig stort ansvar man har når man kommer til en sånn situasjon, og vi peker jo på pilotens ansvar her, for vi har ment hele tiden at kravene har vært helt uansvarlige. 673 ferðum SAS hefur verið aflýst þar á meðal til Íslands. Búast við að verkfallið hefur áhrif á 170.000 farþega helgina. Nú holdum við på að leta ný biljett eller ventar inn et svar. Vi vet ju ingenting liksom. Åka hem känns också jättejobbigt att sitta hemma och vänta på att kanske få ett svar liksom. Næststærsta nýlenda keisaramörgæsa á jörðinni er við að það að þurkast út á Suðurskautslandinu. Undanfarin 3 ár hafa nánast allir ungar mörgæsana drepist áður en þeir komist á legg. Breskir vísindamenn sem fylgjast með stofnunum segja að breytingar á veðurfari og óstöðugt ástand á hafísnum séu ástæður þessa. 14 til 25.000 pör keisaramörgæsa voru í nýlendunni. Margt bendi til þess að sumar mörgæsir í hópnum hafi flutt sig í aðra nýlendu sem ekki langt undan. Rarik ætlar að leggja rafstrengum kjöl í sumar. Forsætisráðherra segir að framkvæmdin sé liður í orkuskiptum í samgöngum. Rarik ætlar að leggja strengin í jörð frá Bláfellshálsi norðan við Gullfoss í Árbúðir, Gíslaskála, Kerlingafjöll og að Hveravöllum. Alls verður strengurinn 67 kilometrar. Hann verður tengdur við annan streng sem lagður var frá Brúarhvammi við Geysi árið 2017. Hingað til hefur raforka á þessu svæði verið framleitt með hjálp dísilvéla og því munu ákveðin orkuskipti eiga sér stað á svæðinu. Áformin voru kynnt á blaðamannafundi í dag. Bæði eru við að því til þess að útrýma dísikeyslu á Keili en einnig að spara aðilum kostnað við raforkuframleiðslu og skapa möguleika fyrir því að húsin séu þá heit allt árið. Tryggvi bendir á að á Hveravöllum er töluverð ferðaþjónusta sem hann telur að munu aukast enn frekar með tilkomu rafstrengs. Orkan kemur frá landskerfinu og hægt verður að kaupa raforku frá hvaða raforkusala sem er. Áætlað er að leggja ljósleiðar leið sem eykur öryggi á svæðinu og bætir fjarskiptasamband. Stefnt er að því að hefja framkvæmdir í sumar og ljúka þeim í haust. Heildar kostnaður nemur 300 milljónum króna en þar af leggja stjórnvöld til 100 milljónir.
Ávinningurinn er margþættur. Auðvitað er þetta liður í okkar stefnumótunum og orkuskipti í samgöngum sem er hluti af okkar aðgerðaáætlun gegn loftslagsbreytingum. Og eins og staðan er núna, þá er auðvitað verið að flytja tugþúsundir lítra af dísilolju þarna yfir hálendi, þannig að við erum líka leið að draga úr hættu á mengunarslysum og draga úr útblæstri með þessari lagningu rafstrengs og væntanlega uppsetningu hleðslustöða í kjölfari. Þetta er algjör bylting, algjörlega, og hérna þetta líka bara eigur svona möguleikan á þessu svæði að nýta svæði betur. Tímalengdin, þetta sísoni verður lengra. Og svona þetta gera meira og leggja meiri metnað í þetta og meiri þjónustu. Það kalla eftir meiri þjónustu svo svæði. Tryggvi segir að ódýrra sé að leggja strengin í jörðin að leggja loftlínur. Veður hafi engin áhrif á raforkuflutningum jarðstreng, auk þess sem engin sjónmengun hljótist af þeim. Eins og Rarik er að gera núna, við erum endurnýjað dreifikerfið heilt yfir og erum komin með 60% af því í jörð og öll endurnýjunin fer fram með jarðstrengum. Helstu ferðamannastaðir í Færeyjum verða lokaður helgina á meðan heimamenn og gestir vinna að endurbótum og viðhaldi. Árlega koma 100.000 ferðamenn til Færeyja og búist er við að þeim fjölgi á næstu árum. Færeyingum er í mun að viðhalda náttúrufegurð eyjanna og ekki síður orðspori þeirra óspilta náttúru. Stjórnvöld þar ákváðu nýlega að loka 11 vinsælum áfangastöðum ferðamanna þessa helgi, svo hægt væri að endurbæta gönguleiðir, merkingar og annað. Framtaki var rækilega auglýst á samfélagsmiðlum með veglegu myndbandi. On behalf of the Faroese government, I hereby declare the Faroe Islands closed for maintenance and open for volunteerism during the last weekend of April. Og nú eru komnir 100 sjálfboðaliðar frá næstum 30 löndum, þar á meðal frá Íslandi, til Færeyja til að hjálpa heimamönnum. Ég kan sko gott líði fremmunum mennesker, það koma og besöga ferien og svo möður ég því hér alle tíðars mennesker. Og ég syns, það er maður viktigt það sem við gör hér, fordi ég kan se hvor maður fólk går alle steder, og það er virkelig slitage på her. Så þetta arbeid er alle tíðars, það vil ég sko meget gerne bruge lidt tid på. I love it, it's really nice. A lot of people from a lot of different countries. Sorry. And it's just a nice teamwork. But it's windy, it's cold, and it's hard work. How can you like that when you have holiday? It doesn't feel that cold, we're working hard, so it feels warm actually. So you're happy about it? Yes, I am. It's not raining, it's almost sunny now, so. Vi har en masse arbejde, der skal blive lavet nu i forbindelse med, at vi får flere og flere turister. Og det her med volunteerism er en show, og det er forhåbentlig også en effektiv måde at få lavet mange af de arbejder, der skal til. Og også at få sat fokus på, at vi har behov for at vedligeholde os de områder, hvor der kommer mange turister. Átak til að stytta biðið til liðskiptaaðgerðum hefur skilað miklum árangri á sjúkrahúsinu og Akureyri. Forstöðulæknir segir ekki skynsamlegt að einkafyrirtæki taki við slíkum aðgerðum. Það er verið að undibúa liðskipta aðgerð á mjöðum sem er núna daglegt brauð á sjúkrahúsinu á Akureyri. Frá 2016 hafa Landspítali, Sjúkrahúsið á Akureyri og Heilbrigðisstofnun Vesturlands fengið sérstakt fjárframlag til að fjölga völdum aðgerðum og stytta biðlista. Á sjúkrahúsinu á Akureyri voru að jafnaði gerðar 200 liðskipta aðgerðir á ári áður en átakið hófst. Síðan hefur þeim smám saman fjölgað og í fyrra voru gerðar 433 slíkar aðgerðir. Nú stefnir í að verði 450 í ár. Já, það hefur sjálfsög gengið mjög vel með samstiltu átaki starfsfólksins hérna. Hefur okkur tekist að vinna niður okkar biðlista þannig að við erum núna að uppfylla þau skilmerki sem að landlækning hefur sett með biðtíma. Sem eru 3 mánuðir og hin sjúkrahúsin uppfylla ekki þrátt fyrir að hafa fjölgað aðgerðum. Á landsvísu bíða enn 1000 eftir liðskipta aðgerð. Samsetningin á fólksfjöldatrénu er þannig að það er að koma mjög margir inn núna sem er að verða eldri borgarar og þurfa þar með þessa þjónustu. Langflestir bíða hjá Landspítalanum þar sem skortur á hjúkrunafræðingum og fráflæðisvandi hindrar meiri afköst. Ef að fólk liggur í rúmum sem voru ætluð undir einstaklinga jarðlýsaðgerð þá náttúrulega getur þurft að fresta aðgerðum og það er verið skils mér þó nokkuð þá Landspítalanum en ekki í neinu teljandi marki hjá okkur. Jóna segir að þau geti bætt aðeins við sig með auknu fjármagni en það taki tíma fyrir sjúkrahúsin 3 að vinna niður allan biðlistan. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra hefur verið gagnrýnd meðal annars af þingmönnum Sjálfstæðisflokksins fyrir að semja ekki við einkareknar stofur til þess að stytta biðlista. Við teljum að svona rútínu aðgerðir til að mynda eins og þær sem við erum að tala hér eigi ekki heima inni á
Landspítala, Háskóla og Sjúkrahús, heldur eigi að fara með það sem mest út á markaðinn. Ef þú ætlar að flytja alla þessar starfsemi út í bæ, þá myndi það aldrei gefast vel, því að forsenda þess að þeir sem eru hér á spítalunum geti gert stærri og flóknar aðgerðir er að maður hafi einhvern grunn til að standa og hann felst í því að gera allt um fjölda af þessum svokölluðu rútínu aðgerðum. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra fer í opinbera heimsókn til Bretlands í næstu viku. Hún hitti Theresu May, forsætisráðherra Bretlands, þar sem samskipti Íslands og Bretlands í tengslum við Brexit verða meðal annars til umræðu. Þá hittir Katrín einnig Jeremy Corbyn, leiðtoga verkamannaflokksins og leiðtoga stjórnarandstöðunnar. Katrín fer fyrst til Skotlands og þar hittir hún Nicola Sturgeon, fyrsta ráðherra stjórnarinnar í Edinborg. Það eru þetta mikið að gerast í Bretlandi eins og kunnugt er. Brexit hefur nú verið fastur liður í fréttum undanfarin ár, þannig að það eru þetta mikilvægt að viðhalda góðum samskiptum okkar við Bretland og þessi heimsókn eru þetta liður í því. Þannig að þú ætlar að ræða við Theresu May um það, svona hvernig á að viðhalda áframhaldandi samskiptum ef þeir ganga út? Já, og við höfum auðvitað verið að staðfesta núna að undanförnu samninga um samskipti Íslands og Bretlands undir ýmsum kringumstæðum, því nú hefur auðvitað verið töluverð óvissa það hvernig útgöngu Breta verður háttað, en hingað til hafa auðvitað samskipti Íslands og Bretlands verið mjög góð. Bretland er mjög mikilvægur viðskipta aðili Íslendinga, þannig að það er mikilvægt að þessi samskipti gangi snurðulaust fyrir sig, hvað svo sem verður með Brexit. Spánverjar ganga að kjörborðinu á sunnudag í þriðja sinn á fjórum árum. Útlit er fyrir að flokkur þjóðernissinna sem er yst á hægri væng spænskra stjórnmála nái á þing í fyrsta sinn. Miðjan febrúar boðaði Pedro Sánchez, forsætisráðherra Spánar, til skyndikosninga eftir að spænska þingið hafnaði fjárlagafrumvarpi hans. Sánchez hefur gegnt embætti forsætisráðherra frá því júní í fyrra. Hann tók við á Mariano Rajoy eftir að meirihluti þingsins samþykkti vantraust á Rajoy vegna umfangsmikils spillingamáls. Breytingar hafa orðið á landslaginu í spænskri pólitík á síðustu árum. Lengi vel voru tveir flokkar ráðandi á þinginu, en það hefur breyst með tilkomu nýrra flokka. Í kappræðum í vikunni sagðist forsætisráðherrann hræðast uppgang hægri flokka í landinu. La ultraderecha en este país está diciendo cosas como la siguiente. Está diciendo que hay que tener armas en casa, que hay que suprimir las autonomías, que esto de la violencia de género es un cuento, que el genocidio nazi es un invento, que llevan candidatos franquistas declarados en sus listas y dicen que van a cerrar las televisiones que no les gustan. Samkvæmt nýlegri skoðanakönnun verða stærstu kosningamálin, atvinnuleysi, spilling og staðan í stjórnmálunum sjálfum. Nokkuð sem sumir kjósendur virðast vera orðnir ansi þreyttir á. Lo vi más bien como una especie como de programa casi humorístico, porque decían mentiras constantemente, exageraban cosas. Creo que nos tratan un poco a los ciudadanos como si fuésemos idiotas. Skoðanakannanir benda til þess að sósialistaflokkurinn, flokkur forsætisráðherra, auki við sig fylgi og fái flest sæti og þingi. Þá verði lýðflokkurinn sem var við völd þar til síðasta sumar næst stærstur. Athygli vekur að Vox, flokkur sem telst langt til hægri og hefur ekki átt sæti og þinginu til þessa, fáum 10% atkvæða. Nærri helmingur kjósenda segist enn óákveðin og því geti margt breyst fram að kosningum sem fara fram á sunnudaginn. Lyngrósin Vigdís var afhent formlega í grasagarði Reykjavíkur í dag. Rósin kemur upphaflega frá Lyngrósargarðinum á Mildi í Noregi og var ræktuð upp af fyrrverandi forstöðumanni garðsins. Hún er nefnd í höfuð á Vigdísi Finnbogadóttur, fyrrverandi forseta Íslands. Forstöðumaðurinn ætlaði að færa henni blómvönd í opinberri heimsókn hennar til Björgvinjar árið 1992 og tilkynna henni þá nafnbótina. Ekkert var það því og frétti Vigdís ekki af nöfnu sinni. Á síðasta ári rakst Vilhjálmur Lúðvíksson, fyrrverandi formaður Garðyrkjufélags Íslands, af algjöri tilviljun á Rós sem merkt var Vigdís í Brimarborg í Þýskalandi. Nokkrir af vinsælustu poppurum ársins 2000 stíga á svið í Háskólabíó í kvöld. Þar stendur til að heiðra gullöld sveitaballana, Sunna Valgerðardóttir fréttamaður er á sviðinu. Sannarlega, nú eru rúmar 10 mínútur í að þessum 1000 gestum sem eiga miða á þessa tónleika, þessa aldamótatónleika, þessa tímamótatónleika, að þeim verði hleypt inn í salinn. Og þetta er í fyrsta skipti sem að svona tónleikar eru haldnir að búa að húrra þarna saman nokkrum af helstu stjörnum aldamótana og áratugurins þar á undan. Og ég náði í tvær þeirra, örstutt, Hreim Örn Heimisson, Hreim í Land og Sonum og Birgitu Haugdal.
Birgitta Haukdal Írafár. Verða gestirnir hér í kvöld þeir einu sem að verða í nostalgíukasti? Nei, þetta byrjaði nú bara á fyrstu æfingu sko hjá okkur. Búin að hlakka til þessa kvöld svolítið lengi og það verður mjög gaman hjá okkur. En þú, hvernig er stemningin? Hún er ótrúlega góð. Það er ótrúlega gaman að hittast öll aftur og gera þetta. Ég er alveg bara hlakka mikið til að stíga svið. Þið voruð væntanlega bara á fullu allar helgar, báða dagana, jafnvel inn í miðri viku, í mörg ár. Saknarðu þess? Já, sko, þessi tími var bara svo einstakur. Að vera hana engir samfélagsmiðlar, einnota myndavélar og þú þurftir að draga loftnetið út á símanum, þú veist til að svara og skila spólunni fyrir mánudag. En þú átti síma? Já, ég voru slag kúl. Og ertu spennt fyrir kvöldinu? Ég mjög spennt, ég hlakka mikið til. Og þetta eitthvað sem koma skal? Getum við átt von á árlegum aldamótatónleikum? Já, hérna. Það væri nú bara ótrúlega gaman. Við þurfum að ræða við alla hjá ARG viðburðum. Tvenni er svolta. Það er allan að búa að selja tvenni í kvöld. Það væri nú bara geggjað að þetta væri árlegt partí. Ég verð að spyrja þér, Birgitta, út í skóna. Já. Hvað er þetta háir hælar? Allt og háir. Ætlar að vera í þeim í kvöld? Já, ég held það. Ég ekki alveg búin að ákveða í hverju ætla að vera, sko. En ég held það, sko. Ég fórna mér, svo bara hvíl ég með morgun. Hreimur, hvað ætla land og synir, hvað eru að fara að heyra frá ykkur í kvöld? Já, sko, þeir að spila undir hennar Dreymir, sem að koma út 99 fyrir 20 árum síðan. En hann, Vignesnar hljónstafstjóri, hann valdi... Akkur heitir þetta ekki Hreimur? Akkur heitir þetta Dreymir? Ég samt í lagi, ég var 17 ára. Mista miklu flott. Þannig að þá var það Dreymir. Ég ætla að breyta því Hreimur í kvöld. Hreimur, viltu bara syngja Hreimur í kvöld? Skemmtið ykkur vel í kvöld. Og við kveðjum hérðan úr Háskólabíó. Takk fyrir það, Sunna Hreimur og Birgitta á sviðinu í Háskólabíó. Við ætlum að kynna okkur veðrið. Það eru áframhaldandi austlægar áttir með úrkomu bökkum næstu daga og úrkomu gætir því flestum landshlutum helgina. Hins vegar styttir upp tíma og léttir jafnvel víða til á morgun og hiti verður víða á bilinu 10-15 stig mun svalara verður við austurströndina í þokuloftinu. Og nánar þetta eftir íþróttafréttir kvöldsins Kristjana Arnarsdóttir segir þær í kvöld. Flautað verður til leiks á Íslandsmóti karla í fótbolta í kvöld. Íslandsmeistrar Vals ætla að reyna við þriðja Íslandsmeistaratitilinn í röð en nýliðar IA ætla sér stóra hluti á leiktíðinni. Ajax og PSV fyrir jöfnaðastígum í efsta sæti hollensku deildarinnar þegar tvær umferðir eru eftir. Og framherji enska landsliðsins og Manchester City, Raheem Sterling, var í gær heiðraður fyrir baráttu sína gegn kynþáttafordómum á fótboltavellinum. Helstu frétti kvöldsins Landhelgisgæslan hefur tilkynnt áhorfið þriggja fiskibáta til lögreglu og fiskistofu vegna meints ólöglegs brottkasts. Gróf aðför að auðlindinni segir forstjóri gæslunar. Þingmenn Miðflokksins krefjast þess að fá yfirlit yfir símtöl og smáskilaboð til Báru Halldórsdóttur vegna klausturmálsins. Þeir vilja einnig fá yfirlit yfir greiðslu til Báru á mánaðartímabili. 70.000 flugfarþegar eru strandvíða heim eftir að flugmenn hjá SAS lögðu vinnu í gærkvöld. Flugi SAS hingað til lands í dag og á morgun var aflýst. Háspennu rafstrengur verður í fyrsta sinn lagður kjöli sumar. Forsætisráðherra segir að með því sé dregið úr útblæstri og líkur á mengunarslysi minki. Bylting, segir oddviti Bláskógabyggðar. Þessum fréttatíma lokið. Næst verða fluttar fréttir útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Við minnum á rúv.is. Verði sæl og njótið helgarinnar.